Үс эһэ Биир кыысчаан ойуурга тахсыбыт уонна мунан хаалбыт. Арай ойуурга биир кыракый дьиэ турар эбит. Бу дьиэҕэ үс эһэ олорор эбит. Эһэлэр дьиэлэригэр суохтара, ойуурга дьаарбайа барбыттар. Кыысчаан дьиэҕэ киирэн остуол үрдүгэр үс мииннээх тэриэккэни көрбүт. Бастакы, саамай улахан тэриэлкэ аҕа эһэ киэнэ. Иккис арыый кыра ийэ эһэ киэнэ, үһүс кыракый оҕо эһэ киэнэ. Хас биирдии тэриэлкэ аттыгар ньуоска ууруллубут: улахан ньуоска, ортоку ньуоска уонна кыра ньуоска. Кыысчаан саамай улахан ньуосканы ылан саамай улахан тэриэлкэттэн иһэн көрбүт, онтон орто ньуосканы ылан орто тэриэлкэттэн иһэн көрбүт, онтон кыракый ньуосканы ылан кыракый тэриэлкэ миинин барытын иһэн кэбиспит. Тотон кыысчаан олоруон баҕарбыт. Остуол аттыгар үс олоппос турар эбит: улахан олоппос, ортоку олоппос, кыракый олоппос. Кыысчаан улахан олоппоско ытта сатаан баран охтон түспүт. Ортоку олоппоско олорон көрбүт да, эмиэ табыгаһа суох буолбут. Кыракый олоппоско олорбут уонна киниэхэ анаммыт курдугуттан олус үөрбүт. Онно биэтэҥнии олордоҕуна олоппоһо дьонон охтон түспүт. Кыысчаан атын хоско үс орон турарын көрбүт: улахан орон, ортоку орон, кыра орон. Кыысчаан улахан ороҥҥо сытан көрбүтэ киниэхэ олус киэҥ, ортоку ороҥҥо сытан көрбүтэ олус үрдүк, кыра ороҥҥо сыппыта киниэхэ сөрү-сөп эбит, онно утуйан хаалбыт. Сотору эһэлэр дьиэлэригэр кэлэн аһыахтарын баҕарбыттар. Аҕа эһэ бэйэтин тэриэлкэтин көрөн баран доргуччу орулаабыт: «Ким мин тэриэлкэбиттэн иһэн көрдө?» Ийэ эһэ бэйэтин тэриэлкэтин көрөн баран саҥа аллайбыт: «Мин тэриэлкэбиттэн ким иһэн көрдө?» Оҕо эһэ кураанах тэриэлкэни көрөн баран ньарылаабыт: «Ким мин тэриэлкэм миинин барытын истэ?» Онтон аҕа эһэ бэйэтин олоппоһун көрөн баран доргуччу орулаабыт: «Мин олоппоспун ким оннуттан хамсатта?» Ийэ эһэ бэйэтин олоппоһун көрөөт, саҥа аллайбыт: «Ким мин олоппоспун оннуттан хамсатта?» Оҕо эһэ алдьаммыт олоппоһу көрөөт, ньарылаабыт: «Ким мин олоппоспун алдьатан кэбистэ?» Онтон эһэлэр хосторугар ааспыттар. «Ким мин оронум таҥаһын имитэн кэбистэ?» диэбит аҕа эһэ. «Ким мин оронум таҥаһын имитэн кэбистэ?» диэбит ийэ эһэ. Онтон оҕо эһэ синньигэс куолаһынан ньарылаабыт: «Ким мин ороммор сытарый?» Кыысчаан уһукта түһээт эһэлэри көрбүттэр түннүгүнэн таһырдьа ыстаммыт уонна куота турбут.